Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Ersikap ka kita, khususna guna kam kita kerina serayan, guna khotbahta tanggal 28 Juni 2026. Alu ogen ibuat i bas kitab Epesus 6 ayat 5 seh 8. Nina, "O kam budak-budak, patuhlah man tuanndu alu mbiar dingen pentar, ikutkenlah alu bulat ukurndu, tempa-tempa idahikenndu e guna manusia Kristus. Bagelah ibahanndu labo saja tupung ia i je tempa-tempa kam ndarami pujin i bas manusia nari saja, tapi dalankenlah alu tutus kai si ngena ate Dibata selaku makhluk, selaku budak-budak Kristus. Dahilah dahinndu alu meriah ukur, anggaplah kam erdahin guna Tuhan labo guna manusia. Ingetlah kerina manusia subuk budak-budak ntah si la budak-budak, ngaloken balasen i bas Tuhan nari erkiteken kerina dahinna si mehuli." E maka, khotbahta ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 13, Kuan-kuanen 13 ayat 4 seh 11. Kalak malas melala sura-surana, tapi sada pe labo seh. Si erdahin erbintuas sura-surana seh kerina. Kalak bujur ciga atena kata guak, tapi kata-kata kalak jahat ncuruken dingen erbahan iakapna mela. Kinibujuren engkawali kalak bujur, kejahaten mahanca kalak perdosa guling. Lit kalak pekulah-kulah ia bayak, tapi situhuna kadena pe lo lit. Lit kalak si pekulah-kulah ia musil, tapi bayak kal kepe ia. Kalak si bayak nggalar lako engkawali kesahna, tapi kalak musil la lit ise pe si ngancamsa. Kalak bujur desken sinalsal si harhar, kalak jahat bali kap ras lampu si milep-ilep. Adi meganjang rukur erbahanca susah nge, e maka madin nge mindo pengajaren. Adi melukah iakap ndatken kebayaken, melukah kang lesap, tapi ertambah-tambah kap erta si ipepulung alu susah dingen mesera. Sehna i jenda kekelengen Tuhan, temata e me erdahin erbintuas nehi sura-sura. Kekelengen ni Tuhan, rikutken pemahamen gerejanta, maka kalak si erdahin alu tutus, bekerja keras, ras pe ngasup nggeluh alu hemat, sederhana, e ncidahken sada bentuk tanggung jawab i bas ia menatalayanken pasu-pasu Tuhan. Jadi, menurut Calvin, kalak si bekerja keras berarti ia ngasup mengelola kerina talenta-talenta kengasupen si ibereken Dibata man bana, ras la isia-siakenna. Dingen tentu terdauhen nina Calvin maka, ya, kesederhanaan e pe bentuk dari carata ngaturken kiniliten si lit. Nah, enda me adi siidah bingkai engkai maka minggu peningkatan ekonomi jemaat itu penting. Jadi, la hanya bicara tentang materi je situhuna, tapi bicara tentang uga kita ngaturken kerina kengasupen si ibereken Tuhan bas kegeluhenta. Uga kita mengelola kerina kengasupen-kengasupen, talenta si ibereken Tuhan nandangi kita i bas perdalanen kegeluhenta. Serayan si kelengi Tuhan, adi mulih kita ku bas invokasio, Kuan-kuanen 14 ayat 23 i je, jelas iban maka erdahin e me cara kita ndatken kegeluhen. Maka adi sibuat secara teologis, maka cara Tuhan memelihara kita adalah dari cara kita erdahin. Tidak bicara tentang pendapatan, tapi kegeluhen, hidup. Kalak si tek man Tuhan, mindo ia man Tuhan gelah ipasu-pasu Tuhan, ras uga dalanna Dibata masu-masu e, e me arah carata erdahin. Maka kegeluhen itu berlangsung adalah berkat Tuhan, ras arah caranta erdahin, arem Tuhan masu-masu kita, memberkati kita, gelah kita pe ndatken kegeluhen. Adi mulih ka kita ku bas ogenta, lit piga-piga hal si banci kari jadi dalanta guna nuriken khotbah. Si pertama, adi sibaca ayat 5, 6, Paulus ngingetken gelah kita bekerja erdahin la terjeng adi iawasi, adi terjeng inen, adi terjeng lit si ngidahsa. Jadi, Paulus bas ayat 5, 6 bicara tentang integritas. Kalak si erdahin e me kalak si berintegritas, si bertanggung jawab kin man Dibata. La terjeng bertanggung jawab man kalak si mereken pendahin e man bana, tapi ia bertanggung jawab tuhu-tuhu man Dibata. Ya, bukan hanya sekedar adi nen kalak, rajin, lanai ka kari nen kalak, ai enggo ka kurang tutusna, bage me kira-kira. Terdauhen kekelengen Tuhan, nina bas ayat 7 ndai Epesus, maka erdahin e guna Tuhan. Jadi motivasi pendahin itu tidak dimulai dari perayaken dauni. Adi perayaken dauni e bicara tentang sukat-sukat herta. Bagi Paulus, erdahin e guna Kristus. Kemuliaan Kristus, uga kita njagai kebadian, uga kita njagai kiniteken, e me si perlu jadi palas erdahin. Jadi, Paulus pe ngingetken man banta bahwa motivasi bekerja itu tidak dari luar, tapi dari dalam dirita, e bicara tentang kinitekenta man Dibata. Terdauhen kekelengen Tuhan, adi mulih ka kita ku kitab Kuan-kuanen, lit piga-piga hal menarik i jenda ikatakenna. Si pertama, ayat 4, ras em kari jadi bahan temata, ngataken maka kalak si malas melala sura-surana tapi sada pe la seh. Ertina ia hanya ada di tataran pikiran, la pernah melakukan apa-apa. Adi sidah zaman genduari, melala kal kalak bage, hidup dalam imajinasi, dan dalam imajinasi itu seolah-olah hidup yang sedang dia kerjakan adalah hidup yang mudah. Padahal sieteh bahwa perlu perjuangan keras wari enda guna memaksimalkan talenta si ibereken Tuhan guna ndatken sura-suranta. Maka adi sidah gundari melala kalak, ya uga banci mudah. E kap maka melala kalak terjerat i bas judi online, investasi bodong, ras si debanna kerina. Alkitab wari enda ngingetken kari man banta kerina maka erbintuas, kerja keras, memaksimalkan potensi diri. Tidak ada rezeki yang tiba-tiba datang dari langit ketika kam hanya duduk-duduk saja. Orang yang bekerja keras, erbintuas, memaksimalkan kerina dirina, arem datna gegeh kemalemen ate. Ayat 7, lit ka kalak pekulah-kulah ia bayak, tapi situhuna kadena pe labo lit. Enda pe ngingetken maka melala kal hancur ekonomi keluarga karena lebih besar pasak daripada tiang. Ergaya-gaya, ya, membeli hal-hal konsumtif yang kadang-kadang belum dibutuhkan, terlalu banyak dan lain sebagainya. Wari enda, kuan-kuanen pe kari ngajarken man banta bahwa gaya hidup la banci, kai ngatakenca, lebih tinggi daripada pendapatan kita. Boleh bergaya, tapi sesuai dengan kengasupen. Uga adi nina kalak Karo, uga gendangna bage i, ndak kan? Maka tampilan kaya bukan menjadi sesuatu yang perlu dikejar ternyata menurut kuan-kuanen e kap. Maka sesuai ka ras pemahaman gereja ta ndai bahwa hidup sederhana. Jadi bukan har-har, bergelimang kelihatan dan lain sebagainya. Menurut kuan-kuanen malah kita diajarkan untuk sederhana, ya, kesederhanaan. Lalu i bas ayat 11, e pe lit ka hal menarik iajarken man banta, maka kalak si erdahin i bas perdalanen kegeluhenna, ia mau menabung, ya, berinvestasi. Nah, kuakap enda kari menarik. Melala kal perpulungenta wari enda, investasinya hanya sekedar uang, tidak soal kesehatan. Kalak si erdahin, ia pe berinvestasi kesehatan, ertina ijagana kesehatanna, bage nge maksudna ya, ijagana kesehatanna, uga gelah ia la, dia butuh waktu istirahat, dia butuh makanan yang bergizi, dia butuh waktu juga menikmati hasil kerja. Kuakap enda pe kari banci siangkatken kerna tabungen, si jadi tabungen bas perdalanen kegeluhenta. Adi melukah iakap ndatken kebayaken, melukah lesap. Adi kam lit ka kai gelarna, kalak si ncari, tapi sifatna melukah. Dan itu kadang-kadang lanai sendalan ras kata Dibata, cepat nai. Tapi ingat nina kuan-kuanen man banta, kalak si bage kari melukah ka lesap. Akap kami enda piga-piga hal si banci sibagiken man banta kerina i bas persikapen khotbahta. Tuhan masu-masu kita kerina.